ti Masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti umuna pa sa teserye tayo ita alawas, anapauluan. Ganggan laet, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Sige, ibaba tayon dagiti kawayan. Tapno maaramid tayon ti kalapaw tayo iti igid ti baybay. Mayat ka agpaiso dito'y apangyaramidan iti kalapaw tayo. Tapno asidag tayo iti pagkalapan iti baybay. May mayat mo't lang no adda balay tayo iti pantay. Tano adda bagyo. Adda pagkamangan tayo no nadawal ti baybay. Ay, huwan barok. Kasapulan tayo ti pagkamangan tayo abalay iti bantay. Rogyan tayo nga rodan ti agkali iti abot. Pangikabilan tayo iti kawayan na puste. Para iti kalapaw tayo. Madamdama, umay kanumot dagiti kaaruba tayo iti bantay. Agaramid damat kano iti kalabaw da dito'y igid ti baybay. Nasapa ka mat, Roman? Di magasakta umay kay tulungan ang mga wit kadag iti libroyo ang mapanid di pagadalan, ma'am. Nasingpet ka talaga. Kanayon ka adumagas ang mga wit itibag ko ang mapanidya pagadanan. Malabsak mo't ngamin to'y balayo, ma'am. Anya day taawit mo ang nakaplastik? Jay gayang basit ang nakalapak. Kabayatan ang nakalugan na kiti balsa nga umay dito'y, ma'am. Ited ko gayam ka na kayo. Anya? Itad mo kanyak tinakalapam alamas. Uwan, ma'am. Alangan mo't nga itugot ko iti pagadalan. Malaeston, Di sayang. Agyamanak nga rod, Roman. Kumuyog ni siya, karag iti tauhan. Mapan kami, iti imbagada na napintas na ramidan na resort. Sa dino, napintas metla ka di a lugar nga aramidan a resort? Anda, nakakita na iti tripulante na imbaw ni siya. Sinawar na, ti Isla Dayak. Ichay kumalugar, dagiti awan amuna. Tapno awan mangiparit iti aramidan tayo. Anda kayom ni siya na nangibaga. Iti lugar dagiti mono na mangyan. Iti kadiigit ti baybay? Mabalin nga aramidan a resort para kadagiti paada tayo ababak nang? Well, keso na sumuratak. Anda karon napintas na main sa na isla, dagiti mangyan. Ado ka no tilamas, kandan dumapay na agtao diti baybay. Awan sa kano ti am mo dagiti mangyan. Mabalin tayo asakupan ti islada. Husto ti kunani siya. Kumoyog ni siya, tapno isuro ni siya karagiti tao, no anya ti adang, tapno mapapanaw isuda na mangyan. Tapno masakop tayo ti islada. Saan kan amakidalos dito'y pagadalan, Roman? Agawid kan. Taamangan no agtudo. Aglugan ka pa'y itibal sa nga agawid. Inak nga rodan, ma'am. Agyamanak tapalubusan dak nga agawid na nasapa. Amok ti anos kan rigat mo nga agapoy di isla. Nadyak agkam mali. Sikapay lang ang tagtutubo nga agad-adal ichay. Di da maanusan ti agbalsa iti bigat kan malam, ma'am. Agkalap da kanulangan. Saan dang entresado nga agadal? Panagkalap ka dilaang ti pagsapulan nyo ichay? Uwan, ma'am. Mabalin ti agbang kagigibantay. Ngam kay kayat dagiti tao ti agkalap, tamayla ko da adagos ti makalapan da. Iso adid akayat ti agmula. Tamabayag nga urayan, kasta ka di? Dahil tatipod no, ma'am. Pinadas ko ti nagmula. Ngam binuras mat ti sabali a tao. Idi nakalugan nak itibalsa nga agturong dito isla. Adda na tan nawagak adak kalabapor. Agturong samat dito eh. Sapay ko na day di apong. Ama di kanon no adda maisarong dito'y agan-gan na et. Kastamat ti istorya dagiti nataangan. Nauyong kano dagiti ganggan na et. Ang mga no delikado tayo kadagiti nakalugan iti bapor anakitam. Madanaga na kanon. Ang mga numaulit di kunada. Ang nagsagaba ini dagiti kapulyan tayo. Gapo ka dagiti ganggan na et. Marigaten da kano ngamin dagiti tatnao. Pagtrabahon da ida iti nadagsan. Dusan da ti makita da nga aginana.
Saan tayo ngay palubos nga aramiden da kada tayo da abanag? Ganggan na at dalang. Da tayo, tiyakin kukwa iti isla. Apayakas na da ka amak mo, anak ko. Adda nakita kadak kalabapor iti taaw nanang. Ang mga nuganggan na utmat dagita. Kasano tayon at aga ditoy? Talaga kadi anaranggas dagiti ganggan na at. Un kano, adda imay idi, ngam pinagbalinda nga adipon dagiti pada tayo amang yan. Ganggan na at da, iso da pa'y tinaranggas. Kaamamak no ganggan na at ngagpaiso dagita. Adda armas da, idin to taawan kada tayo. Bareng no saan da aganggan na at nanang. Kasano da kadi anak kapanaw idi. Adda ka din imay asoldado anang tulong kadagiti pada amang yan. At da siguro am-amu ng opisyal ang nagkamangan da, kat iso tinang tulong karakwada. Mama, jak matan-awan ti dakkel a bapor. Adda ka din napananda, papa? Wan, iha. Napandanang kita iti mabalin nga aramidan a resort iti maysa nga isla. Amoy, mama. Kaya't ko ti agbakasyon iti maysa nga isla. No daytay awan klasik. Isu nga rod, nga ikagumaan ni papam nga agpaaramid iti napintas a resort. Oh, wow! Nagmayatan no adda resort tayo iti maysa nga isla? Masigurado nga agbaligi ni papam iti misyon da. Asino ti nakakita iti isla, mama? Ada imbaon ni papa managbirok. Naduktalan da nga awan pa'y titulo dayjay nga isla. Kaya tiyo asawan. Awan ti agnanaad at tao? Ada. Ngimpanay da nga ignorante. Mangalap da kanulaang. Makitam ka di ti dakkel a bapor. Adda ibabada a babasit a rubber boots. Kaya't asawan na ita. Dito ayan tayo ti pagturungan da. Madlaw agan-gan na at ti daduma. Tapuraw ti kudil da. Ngam adamat kapada tayo ti kudil. Iso na lang tamadlaw a mistiso da. Natitirad ti agong da. Iya si dagtaman ti bilog. Tabarang saan daan naranggas. Sige. Ngam saan taon na yung umasidag. Amangan no pagaramidan data iti dakas. Anya nga tati panggap da kita. Taapay nga umay da dito'y lugar tayo. Obserbaran ta. Nay, adda lumugan kadag iti rubber boats. Hello, Rico. Anya ti madamag di tanapanan niyo. Adam ni na kami iti isla. Napintas, kanado ti lamas iti adalam na pasat ti bye-bye. Mayat ka di ti view dita. Adaman tayo tasidag. Kanapintas amin ti buya naglawlaw. Anya ko maabuya dagiti makita dita. Ada nagduduma dit sura na nga rock formation iti aglalaw. Mabalin ka di apag kakamangan to dagita abat bato? Babaan itirang tay a simento? Tapno mabalin apag pasyaran dagiti turista? Mabalin na unay. Mayat tinapanunot ni Sika. Ano lagi dito umay na turista? No anda pagpasyaran itirabaw dagiti rock formations. Mayat nga ro da pagkakamangan dagita a rock formations. Babaan itirang tay. Naimbag ta simbangpat kan iha. Imbawag itay ni papam. Ada kanun nasarakan da anapintas nga isla. Nukas na. Makapasyar tayo ni Timaysa nga isla, mama. Mabalinta sumuro at babaan iti yate. Adamat kapitan amang itulod kadata ijay nga isla. Tapno sigurado nga awan mang kalaban kada tayo ijay. Mangala tayo iti ado nga armas, mama. Ilugan tayo iti yate. Adamat lalaki akadwata? Anya,
Mayat nga agpayso day ta na panunot mo, iha. Adalakit di mangikaluya iti isla. Tapno agbutan, dagiti tattao nga adda ijay, mama. Isu amasapol nga ipakita tayo. Anaturay tayo. Dahi taman ti kayat ko kan ka, iha. Kasla, man nakigubat, apa nagpampanunot. Darasan tatyag subli ti purok. Masapo la pagsaganaan ta dagiti kakadwa. Taamang ano niya ti panggap dagiti aganggan na at. Agawaan tang ron. Pagandaran tan ti basit a bilog tang. Sapay basitan ti gasolina ti bilog ta. Pagandaran ta aging ga iti pakadanunan na. Makadanon tan tumit siguron iti igid sa maibos ti gasolino. Sa bagay, gaudan ta no maibos ti gasolina. Saan matkit di anak partak nga pataray dagiti gangan na ut. Takas laboy buyaan da pa'y taglawlaw. Kabayatan na buy-buyaan da dagiti dadakkel abat bato itaglawlaw. Darasan ta matyag paigil. Paandaran ta nga rodan ti basit a bilog ta. Sige. Sapay ko ma. Ta umabot pa'y aging gaiji-igil. Apay alangayo tinapabutngan. Dito'y titurungan dagiti gangan na at anagapoy ti dakkel a vapor nang. Ay napo, ilisin na kami kumangarod ka dagiti managdakdakas. Saan tayo paymat nga ammo no managdakdakas da, nang? Kastaman ka no ti inaramid idin dagiti ganggan na et. Simungad dalatan, kat pinapanaw da dagiti tattao. Isudan tinagyan iti igid ti baybay. Urayan tayo idanon niya ti kunada. Amangan no agpasyar dalang mat iti igid ti baybay. No agpasyar dalaeng, apay nga rod nga ada nagdakkel a bapor, kan ada pay rubber boat da sumangbay. Saan kay nga agdanag? Siyak ti sumabat karakwada. Kukwayo ka di tinagtakdaran dagiti babalay dito'y igid ti baybay. Kuko ti gobyerno, apo. Diyo ka di ammo. Aginatang ni Don Rico daytoy nga isla. Anya ti kayat yu asawan? Ginatang ni Senyor daytoy nga isla. Isu ama demolish amin a babalay ditoy. Anya? Mademolish ko nam? Anya pa ngay? Isu ada kayo. Agbalkot kayon, kat pumanaw kayon ditoy. Anya ti pamanak na kiyo, ako kwayo na ito nga isla. Urayen, taumay ditoy ni Senyor. Adda kan kwa na ti papeles. Dayjay ti pamanaknak, ako kwa na daytoy nga isla. Anda pamanaknak, nakukuha ni siya na ito na isla. Ato, ti papeles. Kitaan niyo. Kita man, senyor. Amo ka rin sika, ti agbasa. Sika na agtutubo. Uwan, sir. Senyor, ti awag ni sika kaniya. Muno. Naglastog na ti apura wala kay. Inton kwan. At to'y pa ti demolition permit ni da kami. Kitaan ni sika, no adda mo ni sika. Tara. Amangan no tila mangdilpat iti rugit ti ima ni sika ti amo ni sika. Ha? Ne. Adamat ngagpaisot ti tulo ti daga. Kan demolition permit da. No kaya't yun napalubusan kayo nagkalapit ti baybay. Masapon na agbunag kayo na umuna. Kadang iti graba na aramatan bagiti agarami diti pasdek diti igit ti baybay. Mano ka diti tangtan ti agbunag, senyor? Kukuha ni siyak na iti nasla. Dagiti makipagnaed, masapon nagtrabaho ni Isoda. Tapno palubusan ni siyak, nagkalap ni Isoda iti tao. Kasla saan mat anain kalintigan dayta, senyor? Agbunag iti graba nga awan tangdan. Saan na kaya ni siyak titured ni sika nagtutubo?
Kaya't ka di pa ni si katiagian dito isla. Wano papanhawan ka. Sigod kami dito isla. Apaya papanawan na kami, senyor. Anyapay dagiti sumaruno ang mapasamag. Papagayam, di uliwayan adenggan, tituloy te serye tayo itaalawas ang napauluan. Ganggan na dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo, ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito'y na estasyon. Agyaman kami, iti ingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, aggigyan daruman iti igid ti baybay, kat panagkalaplaeng ti adda panagbiagda. Iti sabali abangir, baknang ni Don Rico, ama isa nga agom nga Espanyol. Ado ti gayam, kan koneksyon na nga opisyal, kayat na atagikwaan ti isla, kat pagbalinan na a resort, impakita na nga rod ti peke at titulo, kan demolition permit. Papagayam, denggan tituloy ti serye tayo itaalawas ang napauluan. Ganggan na dito'y drama tayo, ti masakbayan. Saan na kaya't ni Shak titured ni si Ka nagtutubo? Kaya't ka di pa ni si Ka ti agyan dito isla, wano papanawan ka. Sigod kami dito isla, senyor. Apay apapanawan na kami. Kas makita yo, ado kami dito'y. Alright, no nabayag ni si kayo dito'y, no awan pamanagnak, nakukwayo dito'y. Awan mat dokumento, nakukwayo dito na isla. Awan serbinid na kayo na tao. Anya ka diti umayo nga ramidan dito'y. Senyor, kunam ka ni Shak. Masapol, nagtamad ni si Kaka ni Shak. Dita kayo pa. Saan kayo mat a Diyos apagtamdan ko ma? Bastos na dyan na tao. Sana mabalin ni Shak na dyan na awanan amo. Ignorante. Apay akas di ti panakisaom iti dayjay aganggan na anak ko. Isungarod ading ko. Amangan no pagaramidan da kay ti dakes. Saan anayin talintagan nga agbalin tayo nga adipan iti bukod tayo nga isla? Ngam adda na bilag nga armas da. Awan armas tayo akas kadakwada anak. Ganggan na at dalayang nang. Nabilbilag dakit din ngam da tayo asigod nga da ditoy. Adda kwartada. Takunada aginatang daday ito nga isla. Inaramid ti Diyos ti daga para kadagiti tao. Ngam apay nga adda gumatang kan mangilako iti daga. Day tamot ti saan ko ang maawatan nang kasanungag pa iso. Siputan ni si Ka, dahil dyan agin lalaing na tao. Awanan ba yun? Ramot maday dyan agtutubo, senyor. Natured. Nga may sarsarak ni iso, te karadkad na. Sanbergwensa. Senyor, anya nga iti sumarunong aramidan? Ibagam kadakwada. Nairugidan ti agbunag iti gramaken kayo, na maaramat, iti panagaramid iti pasdeg na pagyanan tayo ditoy. Ang kasanon ti kalapaw da, senyor. Sapay nang ikabil da iti kawayan, iti rabaw ti danom. Tapno adda pagbaddakan da. Muno lagi tanat at tao. Nagaramid ni iso na ti kawayan, pag naanday ti rabaw ti danom. Nagaramid ni iso na ti pagiddaanday, ti ngato ti taplat na kawayan. Apay nga ta. Asan nga iti kadaratan ti nang ikabilan da iti kalapaw da? Tahiti ipay rabaw ti danom. Nang ikabil da iti atiddog akawayan, akas poste. Sadot, kandugyot da kita natatao. Itin nagdalatan ti rugit da iti baybay. Enton kwan, lumagto dalatan iti baybay. Anya kumangay ti aramidan da iti baybay, senyor. Anya kanit, aramidan ti tao, no kaririing na.
Oh, dayjay ti aramiden day ti unay tinanom. Inrugi kano ni Papam, tinagpabunag kadagiti awan ammo na at tao iti graba, para iti pasdag nga ipatakderda. Mayat lakit di agbakasyon itinasao nga isla, mama. Intan tuman met agpasyar ijay? Dahita matitagi uray ko, iha. Agparamid tayo iti pasdag ken cottage, apagyanan dagiti agpasyar at turista. Pagbalinan tayo dayjay nga isla. Tapno pagpasyaran dagiti babaknang at turista. Wan, iha. Ado lakit diti turista ang mapantumat ni Jay. Iti agbayag, agbalinto akas la syudad ti isla. Adun tumat dagiti agbiyahe nga agduduma ang motorboat kan rubber boat nga agturong ijay. Matanawagan ni Siak na kitidadakil na kay kayo iti kabakiran. Nabalil, naragad yan ida kayo na kitay. Un senyor, dadakkel, kan natatayag akay kayo. Adamat chainsaw ni tayo di bapor. Ipaala ni Sika. Tamang ibaon na siya kitag chainsaw ti ado na kayo. Matungpal, senyor. Mangibaunak nga rod iti mapanmangala iti tsenso iti vapor. Ang gunay nga rodan ni Sika tapno makasubli ni Soda na dagos. Sembergwensa. Un senyor. Ay, anya nga tadjay sang kaibagana. Simbergwinsa. Imbes ang maturog tayo, tanapuyat tayo ang nagkalab. Saan? Tagbunbunag tayo iti bato, nga iurnong tayo iti kadaratan. Kasano nga min aya na kaumay dagiti aganggan na ut ditoy. Sinapsapan ni Roman, tinapan ijay pagadalan. Tapno di da makita, nanang. Madanagan nga rod anak ko. Ang mga numadlaw da saan ama kibumbunag iti bato. Mapan nga rod mo't ijay pagadalan. Gusto tay kunayo nang. Aparikot ti iyig dagita aganggan na at kada tayo. Idi pa'y laang asar saritaan dagiti kapulyang tayo. Ang nagsagabada iti ima dagiti ganggan na at. Ita, maulit ka di manan. Sa dino pa'y nga iti papanan tayo. Dito yung tinakairwaman tayo nga islang. Mapantayo mat ila ko dagiti makalapan tayo. Di tapang sabatan dagiti agatang. Nasaya at tanaala ni da kayo na iti chainsaw. Mapan da kayo pukaran na iti makita yon na dadakkel na kay kayo. Matungpal, senyor. Kalpasan na mapukan ni da kayo. Ragad din nyo. Ipabunag to kadagiti mono dagiti tabla. Katuna, senyor. Sana bale. Ado da nga agibunag. Ado titattao nga agibunag, senyor. Sana'y maganisyak. Natattao ti manbunag, sinvergwensa. Nagiti mono ti mangibunag. Sumat, senyor. Tao damat. Sinvergwensa. Saan na tao nagyan na mono? Apay kaslad da pa kariribukam, Roman? Adda ka di sa gubanit mo? Adda nga min ganggan na at nga may iji isla, ma'am. Pumanaw kami kano ijay. Kukwada ka di tisla. Taapay apapanawan da kayo. Adda titulo kan demolition permit da, ma'am. Kunak man no kukwa pay lang ang ti gobyerno day di apaset. Adamat gayam akin kukwa. Parikot min no sa dinot yung makaran mi, ma'am. Pagbalinan da kami mat ababaunan da. Anya ka di ti patrabaho da kada kayo. Pagbunagan da kami iti graba, ma'am. Inayon da iti darat nga aramiden da apasdek. Tapno kano palubusan da kami nagkalap. Saan pa na nakita ni Siak na nagbunag di ay agtutubo na naging lalaeng? Ungag paiso, senyor. Kaslawan mo ditoy. Saan nga ta at taga dito'y dayjay, senyor?
No saan na taga ditoy? Apay na si tuturen na si Mabat? Ayaw nga peso, senyor. Semperkwensa. Aramatan ni Sika na itabasit na otak ni Sika? Kas lapaltat ni Sika. Dakkel ti ulom. Nam awan utak ni Sika. Saan mat, senyor? Senyor, ipabiro ko kaditi ko na yung agin lalaing? Well, agdamag ni Sika no asino ti pamilya dahil dyan na agin lalaeng. Matungpal, senyor. Oy, Sika tumboy. Ayan dyan kadwam ng agin lalaing. Ha? Sino kaduak? Diyak mo, apo. Na, di nakawagan iti apo. Tas anak pa'y matalagay. Sir kunam. Anya nga tatimayat nga yawag yu kanyak. Mayordomo. Kasta ti yawag yu kanyak. Mayordomo. Panawan kayo pa'y, mayordomo. Ipan ko day ti awit ko abat ba to? Na. Tapi manawan ti tumboy. Madlaw akabutang nak. Kasta, agkintayag kayo, makakita kanyak. Nakita ka rin ni Sika, di pampabirok na siya. Ay, ukwa, senyor. Saan pa'y ang nakita ni Jack, senyor? Jack pa'y nakita, senyor. Nanang, damdamagan ti makanawan ti gangan na at ni Roman. Delikado nga rod no kasta. Amang nudo saan da. Gaputa saan nga agbunbunag iti bato. Masapul asaan pa'y nga umay dito'y ni Roman nang. Dayta ti kasayaatan nga aramidan ta. Ala, ingkasabatan, babaan iti balsa. Ta ibagam nga agdiretso pa'y lang iti bantay. Adamot kalapaw ijay. Wanang, masapul adida makita ni Roman. Taamangan no anya pa'y ti aramidan da kan ko na. Agsisina tayo ket din. Gapo kadagita aganggan na at. Adayo ti pagkalapan tayo, numapan tayo iti bantay. Daytan ti parikot nga insang bay dagita aganggan na at. Roman, ading ko, imbag na nasalamaan ka dito'y. Saan ka pa'y nga umay ijay igid ti baybay? Papanak ko mamana. Apay asa anak ang mapan ijiigit ti baybay. Agkalap tapay no sumipngat. Amangan no adda mading aramiden kan kadagiti gangan na at. Birbiro kan da ka, iti saan ka anak kibunag iti batang. Apay ko mga ilimungak dagiti aganggan na at. Awan basol ko kadakwada mana. Saan ka kadi amabutang kadagijay? Pangaasing tatong palom ti imbaga ni nanang. Nga ijay pa'y labantay ti papanam ita arabi. Amangan no agnervyos manun. Anya kadilaonay ti kabutang yo. Ad-adda nga iruruman na tayo. No ipakita tayo akabutang tayo ida. Apay ka di asimangkat ka pa'y dito'y kalapaw iti igit ti paypay. Saan ka di nga imbagak nga ijay bantay ti papanam? Siya ka di alalaki ti aglemang ijibantay kat da kayo ababae ti agkalap. Kasta ka di? Saan ko nga ipalubos na nang? Saan a kinatakro ti mangliklik iti paggad? Ala, intayo ket din iti bantay. Kadwaan da ka nga agpabantay. Tapang kitaan tayo iti pinanawan tayo abalay tayo ijay. Intayo nga rudan. Tapno saan tayo amamitan ti sipngot. Ibagkat tayon tinaluto amakan. Tapno saan tayon nga agluto iti bantay. No siyak lang ti masurot. Saan tayo kumapay amapan ijibantay? Gapulaan ka nagtiganggan na at. Saan ko maanatangkan ti ulom anak ko? Di na kumamot pag nervyusan. Awan klase mi ita. Inak mangala ka dagiti prutas iti bantay. Ado ti papaya kan sabay iti kabakiran. Nabayag basitan, aditay nakapangan iti prutas dito'y bantay. Madamag ko man gayam. Apay ako nayo asap-sapulan dagiti ganggan na at. Dinamag jay agnagan iti Nicolas. Una na, ayan jay kadwam nga agin lalaing.
Apay asaan ang makibunag iti bato. Daytang, ti saludsod na, iso ang nagamakak. Saan mo ka din nga imbaga? Nga agad adalak iti balasyo ti isla, manang? Saan? Takaamak ko, no anya ti aramidan dakan ka. Saan ka di pa na nakita ni Sika, ti agin lalaeng na lalaki? Saan ba yung arod, senyor? Awan samot tan dito'y igid ti baybay dayjay. Amo ni Sika, no anya ti aramidan ni Sika, tapno agpakita ti agin lalaeng na lalaki. Mangdukot kami iti kabalay na, senyor? Nosken ka di pa na damagem ganisyak, no anya ti aramidan ni Sika? Sembergwensa. Aramatan ni Sika, tinagbasit na utak ni Sika. Senyor. Ay, saan la Sika ti amok? Amangan no dinanog kan, tagunggunam. Pinakargaak iti armas tiyate. Sumurot ta ijay isla nga ayan da papam. Adamat jay kapitan amang itulod kadata. Masapal ang mapapanaw amin nga agindag ijay. Tapno dagiti laeng babaknang, ti dumapaw iti dayjay nga isla. Anyapay dagiti sumaruno ang mapasama. Papagayam, di uliwayan at denggan, tituloy ta serye tayo itaalawas ang napauluan. Ganggan na dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Insurat para iti radyo, ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito'y nga estasyon. Agyaman kami, iti ingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, saan ang nagustuhan ni Don Rico ti panagsasao ni Roman. Idi saan na nakita ang nakibunag ni Roman iti bato. Nakapungtot ti Don. Binilin na nga ron ni Nicolas iti aramiden na, tapno agpakita ni Roman. Kabayatan na, plano dagiti agina a Doña Paula kan Lira, apagbalinan akas la syudad ti isla. Papagayam, denggan ti tuloy ti serye tayo itaalawas ang napauluan. Ganggan na dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Pinakargaak iti armas tiyate. Sumurot tan ijay isla ngayan ni papam. Adamot jay kapitan amang itulod kadata. Masapol ang mapapanaw amin nga agindag ijay, mama. Tapno dagiti lang babak nang ti dumapaw iti dayjay nga isla. Talaga akasta ti aramidan tayo. Rugit laeng dagijay no adda umay ababak nang a turista. Pwede na dayta, mama? Saan ang napintas ti buya ti resort? No adda na dongrit ang mailalaok iti isla. Intangaruden iti yate. Tanakasaganan ti amin. Amomat ni kapitan ti pangipanan na kadata. Saan ka di nga daing karga na papa a rubber boats iti dakkel abapuan, mama? Kompleto ti impakarga ni papam. Amomat ni papam, i-check na amin akurang nukas jay nga agdalyasat tayo iti adayo. Anya nga uni day dya amang mangag tayo iti kakaykaywan iti asinag. Kasano ko mga agdamaki na dito'y kabakiran? Dito'y kayo. Taagarudo kak amang kita no anya da nga uni. Ang mga no dadakas ang mapasamakan ka, anak. Saan kayo nagdanag nang? Agan nadak. Sige, umayak mo't nga rod. Kitaak mo't no anya dayjay. Jakmot kaya ti agbati nga agmay sa dito'y. Umayak mo. Agarudok tayo nga rod iti sirok lagi tilanot. Siyak ti umuna. Inayadan nyo lang. Tapno saan kayo ang makasagid iti lanot amang parnoy iti karasakas. Ala, intayo nga rodan. Alaon ti daan apana day ditatang iyo. Tapno at armas tayo.
Nalalaing ka di dagit dyan natattao, ngamda kayo, ta saan ni da kayo na makita? O reno kabalay ni iso lang tinakita yo, awan, simperkwensya. Anya ka no? Kuwin sa ka naman. Anya timbangan ni sika? Pigsan ni sika tagsaw, ta saan ni siyak na maawatan? Kwa, senyor. Di pagpabirok yu a tao, agad adal ka no, iti balasiw ti isla. Amangan no, aday jay, senyor. Agad adal ko na ni sika? Iso ba't nagayam na naturad ni iso, taadaan mo na. Delikado ni da tayo, no ipakam mo na da ito'y karagitipan na kabagiti rin tayo. Anya ti kayat yu asawan, senyor? Apay kumadelikado tayo. Pati ka din sika, kat kapadam ti utak dagit dyan natatao. Awan mo ni sika, simberkwensya. Kwin samit, Saan ka din na imbaga ka ni sika, napigsaan ni sika, ti agsaw? Simberkwensya! Nagpintas nga agpaiso dito ay mama. Naglinis ti danom iti taan. Nagpipintas dagiti dadakkel abato iti agdudo maapaset ti islan. Wan nga ron, iha. Saan ang nagkamali ni Papam iti diso anasarakan na? Mayat nga agpaiso ditoy. Mayat dito'y nga umog dagiti turista, mama. Puraw ti maris ti dara ti taglawlaw. Anyan ang nagpintas. Makapabangar iti rikna, iha. Ado pa'y ti makita a seaweeds. Kimpat kadagiti batbato. Nagpintasan, mama? Talaga analaing ni Papa. Saan laday ta? Makitam ka di pa'y ti pangan ti ado nga ikat ti bye-bye. Wan, mama. Oray dagiti matanawagan akay kayo iti isla. Nagmayat. Ado ti kay kayo ditoy. Ijay syudad. Dandani awan makita akayo. Adda puraw na yate iti tao. Nagitilagit din reyna kang prinsesa ni siyak nagitay. Dadan, senyor. Ay, jasket. Adda mananda iti agina abaon. Semberkwensya. Saan ka din ay magak kanisika? Nasaan nga sao ti saan na siyak na mangag? Ti kunak, senyor. Nasaya ta si Mang Peten dagiti napipintas a kapamilyayo. Husto ni sika. Kapipintasan karagiti amin na napintas. Saan ka din na amo ni sika? Na nag-Mrs. Pen na esposa ni siyak? Kastantumat ni Lira na anak ni siyak. Ag Miss International. Senyor. Rao maklauna iti kinapintas da. Daita ti kapintasan na imbaga ni sika kanisya. Basit a makina. Ngam kabailan na apukanan ti dakkala kayo. Adun tinapukan da kayo. Adda agpupukan. Addamat agragragadi iti tabla. Nalawan tinauma iti kabakiran. Adun tinapukan kanaragadi. Nagadukat dagitan atabla. Ado nga ti aramiden da ije igid ti baybay. Ta nagadumat dagita. Amangan na adda madi nga itdan ti pan nakapukan dagiti dakkala kay kayo. Lumukay ti daga. No awan ti kay kayo amang lakpad iti panakargaay ti daga. Nang runa no adda bagyo. Parikot da ito Kasanon no adda napig sa abagyo. Nalukay ton ti daga di ti lugar tayo. Kasano nga tayo maanaw at dagita aganggan na. Dadaulan dati kay kayo iti kabakiran. Amang lapad iti ragay.
Maragsakan ni siya, tarakasang pwede ni da kayo mi esposa kaniha. Wan, Papa? Talaga ang nagpintas dito eh. Mi napili ni siya, talaga na napintas. Ni mama kan ni sika, napintas namin. Bilibak kada kayo, Papa? Yak! Anya dagiti nagaalas ababasit ababala itiigit ti baybay. Babalay na kita tao dito. Bayan pa lang nanda tayo ni Isuda. Pagbalinan tayo ida na parabunag karang iti aramatan ni tayo. Enton malpas ni tayo ti proyekto. Papanawan ni tayo amin ni Isuda. Rombang laan, Papa. Ha, nagalasakitan dagiti babalay da iti igit ti baybay. Magnada iti daplat akawayan iti rabaw ti danom. Iso ti amor ni Isuda. Awan pa'y amor ni Isuda. Ditadan kadanuman na nagaramid iti pagnaanda. Iso na awan ti amor na kita na tattao iti Islam. Ibilin ni sika, kalay iti tattao na isalog ni Isuda dagiti tabla iti bantay. Matungpal, senyor. Marigatan dalakid di, ta nagdadagsan dagiti tabla. Sana parikot ni siya dagita. No kasapulan ni Isuda nagtitinolon na mangibaklay, iso ti aramidan ni Isuda. Pagbibinaklayan da, no sanda kaya ti maysa, senyor. Semperkwensa! Aramatan ni sika ti utak ni sika, no adda utak ni sika, ha? Senyor, sige nga rot. Tayo nakibaga kadakwada. Adda kun kunang ti panunot ni iso. Piman. Awanan amo dagiti mono ditoy. Enton malpas, apakairanudan ni siyak dagita na tattao, papanawanan ni siyak ni Isuda, iti igit ti baybay. Anya kadida kiti makita akas lakuton asumalsalog iti bantay. Adda awit da asumalsalog, Papa. Dagiti mono dagiti nagbibinaklayan ni Isuda dagiti tabla na isalog ditoy. Kas dalakuton nga agparparada nga agpababa. Madam Damalain, adan ni Isuda dito aplaya. Idiso ni Isuda dagiti tabla na maarami na pasdek kan cottage. Natulog matgayam dagi jayat at tao, Papa. Dongrit ni Isuda, takanayon ni Isuda iti kainaran. Nakitam ka din ni agin nalaeng na nagbunag karagiti tabla. Saan mat, senyor? Napan kano iti pagadalan, iti balasiw ti isla. Anyat ko nayo? Adda agad adal kadakwada? Day tatipod no, senyorita. Amangan no isunto ti mangisagmak kada tayo. Saan ni sika na pagparikutan na dyan at tao, iha? Addan-addang ni siya na maaramid iti dayjay na mono. Rumbang lang, Papa? Saan akas kadakwada lang ti mangdadaal iti napinta sa plano? No saan na agpakita ni Iso? Adamat tina kan tikabsan na. Aramatak ni Isuda. Tapno agpakita ti awanan bae. Masapol na bumabaag. Masapol na masapaak man na mapan inji balasiw ti isla. Saan ka kumaamagmag na iti asidat dagiti gangkan na anak ko? Matungpal na nang. Sa anak lakit niyang agpatiliw kadagiti ganggan na Ikagumaam adida ka makita. No adala ko maumyanam ije balasiw ti isla. Masapol nga agawidak nanang. Masapol akita
No nasayaat mo't lang ti kasasaad ko ditoy. Di da kami matisiksikat dagiti gangganaan. Sikat ti kayat da makasarita. Di tayo amunoan niya ti mabalin da haramidan kan ka. Amang ano, pasaplitan da kan tukit din. Akas iti aramid dagiti immo na kano agangganaan. Magagaranak ang makakita iti kunayo anaturan nga agindag dito ay, Papa. May sana moreno. Natangos ti agong neso. Brown ti mata neso. Kas labibig ti babae ti bibig neso. Kasano akas labibig ti babae, Papa? Kasano ket kaslan naka-lipstick neso. Lumabasit ti bibig neso. Natayag ka di, wano pandat, Papa. Natayag ti awanan bain na lalaki. Kasla mestizo. No kasta? At damat nga rod itsura na, Papa. No saan ko man amono, nataer ko mamet. No siyag, saan na nataer iti paragkita? Madama ti bunag dagiti tattao amang ipababa iti kayo. Intamot mga wit. Tapno palubusan da tayo jay dun anaranggas nga agkalap ijay baybay, nanang. Anya pa'y ngay anak ko. Ala, intangaro din mga wit iti kabailan tanga awitan. Amangan no awan ngamin ti mailako tayo nga ikan, no di tay agkalap nang. Naranggas namin dagitagang ganaan. Sapay kuma, tasaan da ang makita ni Roman. Saan arumbang amakita dati kapsat ko, nanang? Numabalin lako mga agyan pa'y iti ayan tinaanos a maestrana. Uwan ko manang. Day tanto ti ibag akin ton sumangpet niya kamsat mo. Makipagyan pa'y laang iti ayan ti maestrana. Uray, pagbalinan da na katulungan da iji balay da no iso. Ibilin ko kan ka. Amang duukot ka iti kaasitgan akabagyan ti agin lalaing at tao. Ni ka di Roman tinakdakamatan yo, senyora. Ada ka di pa'y sabali. No asino man ti kontrabida iti negosyo. Pukawan. Nakita ka nakibunag iti tabla ti kabsat kan inana. Anam, jak nakita ni Roman. Isu nga rod. Dukutam ti inawon no ti kabsat na tapno agpakita ni Roman. Matungpal, senyora. Saan ka ngagpakpakita agingga iti malam no awan ti ina ni Roman? Lapad ngamin ti anak na iti napintas a plano. Naimbag, tanadanon kayo dito'y sinsinan kubuyo. Uray kastoy laang ti pagtaangan mi. Tada kami mismo tinangaramid. Saan nga inaramid ti sabali? Mayordomo. Na. Sigurado, sikat iti mawidan ti anak mong agin lalaing. Ayan ni Roman nga anak mong agin lalaing? Di na imbaga tinapanan na, mayordomo. Saan ko nga mo? Ulbod! Sumurot ka kanyak, no di mo kayak ti masaktan. Apoy ko maasumurot-akan ka. Anya ti aramidem kanyak. Kaya't nakalaang ang makasarita ni Doña Paula. Doña Paula? Sino day ta a Doña Paula? Ti asawa ni Don Rico. Iti anya ko maaga po akasarita dak. Nakibunag kami mat iti tabla itay. Wen, ngam ti anak mong agin lalaing. Saan Apolos anak ibunag? Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamag. Papagayam, di uliwayan na denggan, tituloy ta serye tayo itaalawas ang napauluhan. Ganggan na dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo, ni Steph Mero. Gan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, TNPBC Drama Production Center iti DZWT 540
Ganda ito'y na estasyon. Agyaman kami, itiingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, simurot dagiti aginaadun niya Paula kanlira iti isla. Kabayatan na, idinaamuan ni Don Rico nga agad-adal ni Roman. Nagamak da ito'y, kat kayat na apadukot, ti siya sinuman a kapamilya ni Roman. Tapno lang agpakita ni Roman, kankwana. Iti may sangal daw, nakita ni Nicolas, ni Nida, nga ina ni Roman. Papagayam, denggan tituloy te seryeta tayo itaalawas ana pauluan. Ganggan na at, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Iti anya aga po akasarita, dak. Nakibunag kami mo't iti tabla itay. Ngam ti agin lalay nga anak mo. Saan apulos ang nakibunag? Saan ka di nga umanay ti panagbunag mi kanidora nga anak ko, mayordomo? Nagbunag kami mo't adwa. Saan ati panagbunag iyo ti pagsaritaan nyo kani senyora? Anya nga rod nga iti pagsaritaan mi. Basta, maamuam tulangan, no agsango kayo. Nasaya at tada ni si Karitoy. Ayan, ti anak ni Sika. Apay ka di ti anak ko. Anya ti masapul yung kunkwana. Anya ko mati masapol ni Sak iti anak ni Sika. Ada aminen ka ni siya. Baknang ni siya. Idintutan na kayo kat pobre ni na kayo. Ginabalan ni siya na ginatang ti isla. Apay nga rod a pinasukondak ka ni mayordomo, senyor. Babae ni ka ni Sika. Agpakita ni Roman ka ni siya. Sana kayat ni siya ti ugali ti anak ni Sika. Anya ka di ti madi nga inaramid ti anak ko, senyor. Saan na masapol na ibinsa-binsan siya. Basta saan na kayat ni siya ti kinaagin na laing ti anak ni Sika. Saan nyo kumamot a pagaramidan iti madi ti anak ko, senyor? Kan palubusan dak ko man nga agawid. Orayan pa ni siya na agparang ti anak ni Sika. Ha? Saan na mabalin adadailan ni iso tinapintas na plano ni kami. Apay ngay may kaditi pagadalan mi, manang. Impaala nga mintigan-gan na at ninanang ading ko. Kaapay nga impaala da. Masapul ka nung agparang ka. Tapno palubusan da ninanang. Apay ka nung agparangak kadakwada. Day tatisan ko nga mo ading ko. Oh, kasanuitan ninanang. Aglablabas dagijay aganggan na et. Anya ti aramidon tangay ading ko. Agpanunot akpay, manang. Masapol tinatanang apa nagpanunot tapno awan maisagmak. Sika, apay asaan nga agpakpakita ti anak mo? Awan nga min dito iti anak ko, senyora. Kasano ko maamaawan? Anya di kayat mo asawan? Agad-adal ti anak ko, senyora. Saan nyo kumamata dadaulan ti Masakbayan na? Nga uray dadaulan na ti plano mi? Anya ka di ti plano yo dadaulan na, senyora? Amangan numapan kadagiti panakabagi ti lintag. Anya ko man numapan, senyora. Anya ti pakainaigan ti plano yo. Iti ipapan na iti pan nakabagi ti lintag. Nagrigat ka makaaw-awat. Ignorante ka talaga. Adda ka din na aramid mo asaan akinayat dagiti gangannaat. Tilang mat saan ko apan nakibunag iti batbato ken tabla, ma'am. Agad-adal akmat namin. Saan anain kalintagan ti aramid dagiti gangannaat? Amangan no lumangan akpay, ma'am. Sana ron ba nga baybay ak ni nanang ko? Agparang ka kadi kadakwada? Amangan nudwa kayo nga ibalod na, Roman. Anyang arot ti aramidak, ma'am. Jak mapakawan ti bagik no dadakas sa mapasamak ka ni nanang ko. Maawatan ka. Ngam kasano no agpakita ka kat ibalod da kamat. Akas ken ni nanang mo. Nudida palubusan ti inam ti kayat kwasungan. Ibalod da ka. Iso asaan ka nga agdardarasudos nga agpakita kadakwada.
makisarita ak ka ni ma'am. Tanong mabalin, agyan ka pa lang iti balayda. Amang ano pati si kakit alaan damat. Jak kayat tiagyan dito eh. Numapan kay Jay Isla. Agkuyog taama pa ni Jay ah. Kasanan no tiliwan da tayo at alo manang. Sa anak matlang ang makaid na amang pampanunot. No anyan ti sasaadan nyo kininanang. Oh, kasano ngamin ang nagatang dagijay aganggan na et ti isla. Anyangay mo tayo. No asino tinangila ko kadakwada. Nabilag mat ngamin ti kwarta. Baban ti kwarta. Mabalindang iruruman ti sabali at tao. Ngam kasapulan mo't ti tao ti kwarta. Kas kumakada tayo. Kasapulan tayo mo't ti kwarta. Mama, nalinak ita ti baybay. Kayat ko ti agsawar iti baybay, babaan iti motorboat. Magala ka iti kadwa mamang paandar iti motorboat ha. Mama, nalaingak. Saan ang masapol ti kadwa? Amo kapagandaran ti motorboat. May mayat matlaan no da kadwam iha. Taaw ti pagpasyaram. Nalipatan yon samat. Nga atleta aktilin na yan, mama. Iso nga awan rumbang apagdanagan nyo kanya. Sa bagay, nalaing ka nga agpayso iha. Ang mga no ibaga, ngawan pa nagtalagkukan ka. Saan matkit di, mama? Kaya't ko apasyaran dagiti agduduma arak formations. Ang mga no ada sirena ijay. No adaman, mama, di gayamak. Mapantay iti isla manang. Makaamuritan, noon niya ti agur-uray kadata agasat. Un ading ko. Ngam ijay pa'y bantay ti pagturungan ta. Agda magtakadag iti adda ijay. No anyan ti kasasad ni nanang. Wan manang. Dita agsardeng. Aging ga dita mapasubli ni nanang. Agpakada tangarudan kini Mrs. Cruz. Tamapantan ijay isla. Sige mana. Kalpasan na. Mapantan iti balsa, tagrubotan. Madanaganak kini nanang. Anya nga tanti inaramid dakan ko ano. O sino ti saan na madanagan? Isungarod na nagpakada ak ka ni ma'am. Alumangan nakpay iti pagadalan. Apayakas lakirlat ang nagbaliw dagiti daluyon. Oh, kita ti bato iti asidag. Agunggun. Kas laging ginad. Wan manang. Aging ginadlakit di. Agkut-kut iti dakkel arak formation iti asidagta. Oh, ang mga nuad da namin ton madamdama. Masapol ang makapanawtan iti taaw. No jak agkamali. Adda rubber boat iti sikigan ti dakkel abato. Unsamot. Ah, kasla agmay-may samot tinakalugan. Ni, babaeng samot. Nakatalikod ka data. Langana ti ganggan na et. Ulan list ngamin ti buok na. Ay, nasaya tagon daway na ito ay. Aglingad ta iti bato. Agiginadri ko, titi anak ta, awan pa'y dito eh. Napanan ka di ti anak ta. Apay na awan. Nagpakada ang mapanagsawar ijabaybay, babaan iti motorboat. Kasanon na anda tsunami? May sagmaklakit din ilira. Oh, ti anak ta, kasanon, ang mga numay sagmak ijay taaw. Mangibaon ni siya ti mapanagsawar iti tao. Masapol na masarakan dan iso. Agawa am nga ron ti mangibaon, ang mga nuada tsunami. Oh, napanandag iti tao na ibaon ni siya. Oh, agkakaribuso ni iso na ijay. Hoy, napanan nita kayo. Mabanyo berokan ni Lira. Agkakaribuson dagiti tattao. Ngam nakarikap matiro ang anti-cottage anang ipupukan da kanya. Hidyak mo't malukatan.
Tandan sabat galot na ijarwara. Diyos ko, tulungan ako, ma. Napigsal day jay aging ginad. Madlaw ang mabutan ti babae. Kumkumpot iti bato. Hindi na amo ti aramidan na. Addamat ni nag-akayo iti rabaw ti bato. Natamaan ti ulo ti babae. Kaslan na awanan iti puot. Asit ganta manang. Sige, darasan tangarod agaudan ti balsang. Sige. Tsika di anak ti don da di a babae. Sa anak kasigurado. Ngam kunada anapintas ka no. Alaan tayo di kalapaw tayo. Barang no babaen kan kuana. Isublita ni nanang. Mayat nga taday tang aramidan ta. Igalot ta ti balsa iti rubber boat. Tapa andarak ti rubber boat. Agpaigid tayo. Awan puot ti babae. Agdardara ti ulo na. Adda tayo ni ti igid. Masapol nga ilamang ta ti rubber boat. Agawan ta manang. Kat paagasan ta ti sugat ti babae. Sige, ibagkat mo ti babae. Tasya kung ti mangilamang iti rubber boat. Ipaidag iti sirop ti kayo. Kapag subyan ta pa iti puot na. Delikado no ditoy. Ang mga nuad da umay ditoy atao ni Don Rico. Kasanong harap ti babae manang. Sa kruyom ta umadayo tayo. Adda ipaangot ta kadwana. Tinaltal aruot. Barang agsubli ti puot na. Darasan tangarod, tapno awan makakita kada tayo. Uwan ading ko. Agasan ta ti babae. Apaman amakadanon ta iji kalabaw. Ada ka din nakasarak iti anak ta. Saan? Kakumanang sangit nakasta. Ura ni siya, madalagan matan. Ibaon mo amin at tao nga agindag iti na ito'y nga isla. Tabirukan dati anak ta. Ano? Agbirok damat. Ibagam nga dagunggo nati makasarak iti anak ta. Mayag tirapanonot ni Sika. Ibaga ni siya na dagunggo na tapno maawis da na agbirok. Aramidam adagos. Amangan numala daw ton ti amin. Kasanun ti agmay-maysa nga anak ta. Sige. Ibaon ni siya nagiti tao dito ay namapan agbirok. Ibaga ni Sika kadagiti tao. Tabirukan dati anak ni Siak anilila. Angam, senyor. Kaya't da nga tati agbirok. Mabutang dalakid di. Amangan no agtyo nami, gapu itiging ginad. Sembergwansa. Awal bibiyang ni Siak iti tsunami. Ti kayat ni Siak at birukan nyo ti anak ni Siak na nilila. Agawan nida kayo. Ura mismo, senyor. Matungpal ti bilin nida kayo. Bilin niyo ko na kuma, senyor. Sembergwansa. Duduman ni kalanggong ani Sika. Ah, Tultuladam ka din ni Siak. ay, naigalis lang ti dilat, senyor. Anya na galis? Apay, magmag na ti dila ni Sika tapno may galis? Sembergwansa. Masapol asumardangan ti panagdara ti ulo na. Mga laka itiragas apang repet na. Naikakmeten iti tinaltal aruot. Apang pasardeng iti dara. Nagpintasan a babae. Napintas nga paiso. Ngam saan anasaya at ti kababalinda nga agina. No kasano ti danag ta iti kaawan ni nanang. Kastamat siguro ti danag da Don Rico iti kaawan na ito'y a babae. Lakit dia. Panakairan-rananan anak kita taday ito'y a babae ije baybay. No di ta nakita. Jak amo nan yan tinapasamak ken kuana. No dakas ta kumatao, ay kat binaybay antan a ijay, anawanan iti puot. Ngam kasanon no saanan amariing. Anya ti aramidin ta manang. Wangag paiso. Amangan no pa basuling da ka anang dangran kan kuana. Pangaasi yu tapalubusan dakon.
Agdanda naglakit ni dagiti anak ko, senyora. Agtal na ka man di tata mariribukan ag. Mapukpukaw ti anak ko. Sigurado ang mariribukan mo't dagiti anak ko. Gapo iti kaawan ko. Amuda nga da ka ditoy. Idinto ta saan ko nga amo ti ayan ti anak ko. Adda kadimot ng dukot kan kuana, senyora. Anya nang dukot asasawam. Panawan ka man langan. Senyora, di da ko mapanawan ditoy. Parwaron da ko ma. Senyora! Imanaw na tantigang ganaan. Saan ko mga umumay dito di anak ko? Ang mga lumaisang mag. Anyapay dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan at denggan, tituloy ta serye tayo itaalawas ang napauluan. Ganggan na dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo, ni Steph Mero. Gan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito'y na estasyon. Agyaman kami, iti ingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, nagbaligi ni Nicolas anang dukot kaninida. Dinardaras met ni Dora tinapan iti pagadalan ni Roman. Katimbaga na tinapasama. Iti panagawid dagiti agkabsat. Nagginginad, kat nakita da ni Lira akumkumpat iti bato. At da kayo anatinag, kat natamaan ti ulo ni Lira. Nawanan da ito iti puot. Tinulungan da ito'y dagiti agkabsat. Kat impan da iti kalapaw da iti bantay. Inagasan da nga rod ti sugat ni Lira. Iti mataplaya. Madanagan dagiti dadakkel ni Lira. Tasaan dan ang makita ti anak da. Papagayam, denggan ti tuloy ti serye tayo itaalawas ang napauluan. Ganggan na dito'y drama tayo, ti masakbayan. Anya nang dukot asasawam. Panawan ka man langan. Senyora, di da ko mapanawan ditoy. Parwaron da ko ma. Pimanaw lang tantigang kanaan. Saan ko mga umumay dito iti anak ko? Ang mga lumaisang mak. Ayan ko. Sino kayo? Nasaya at na nakapuot kan babae. Nasakit ti bukod ko. Nagtangkan tinangipaidaan nyo kanyak. Pasensya kan. Awan kudson diti bantay. Bantay? Ijay baybay tayan ko itay. Wan, nagginginad. Kat kimpatak iti bato. Mabutangak ngamin. Nakita da ka akom kumpat. Adda natin nag-akayo ang naggapoy ti nga to. Natamaan ti ulom. Nasakit nga agpaiso ti ulo ok. Oh, saan mo nga rikapan? Taad na makaagas abulong ngayon kabil mi. Adto'y titya, senyorita. Uminom kayo. Tapno pumudot ti rusok yun. Idisok dito'y papag-akawayan. Sino ka? Kapin anom tinataar a lalaki? Ading ko, iso ni Roman, napannagalay ti prutas, tapno adda kanin tayo. Roman, kunam? Ti anak ni Bakat Nida? Wan, apay, adda ka di dakas nga inaramid yu itinak. Naidumduma ti langayo kan ni Roman kadagiti kakadwayo. Natayan ti mestizo nga mami. May saka no mestizo Espanyol. Kano? Di mo ka din nakita ti amayo? Ubing kami pa'y idinatay ka no iti sakit.
Jak malagip ti rupa na, senyorita. Nagsawar ka di amin na natao tayo. Agraman dagiti tao nga agin dagiti daytoy nga islamang birok kanilira. Pinruar na iso na amin ng motorboat ay tao. Manaman ti panagbirok na iso na. Oh, jak lakit di maawat. Nga awanan ti anak ko. Nagpakanagayam ka na sika. Nga maapay na saan na pinasurot na sika iti ado at tao tapno adakanwana. Jak mat nga agpayso na panunot a pinasurot ka dagiti tao. Lira! Ayan mo, anak ko! Rayag po kaon na sika iti napigsa. Sana mangyag nilira. Adda iti tao. Idin to adda ni sika iti patag. Ibatik di ti papag ti napisi a papaya. Kan kinarusan nyog. Mangan kan. Si kagayam ni Roman. Kasano nga amom tinagan ko? Imbaga kadi tinadangkok nga amam. Saan anadangkok ni Papa? Naanos ka nasingpat ti amak. Apay nga rod a pinadukot na ti inak. Anya ti basol ti may sa ababay kan kuana tapadukot na. No siyak ti kayat na ama kasarita. Saan kuma ti babae ti aramatan na tapno laang agparangak. Apay ngamin akon kontraon ti plano ni Papa. Anya kuma ti kinontrak a plano na. Awan imbaga na a plano na tapno kontraak. Babaen iti radyo. Ada ka no sumungan na bagyo. Ngapdi pa hinasarakan ti anak ta. Tay pakas na awan ni siyak. Awan man na ti rubber board na inaramat na. Napanan nga ta ni iso. Ayan ka din dagiti agsapsapol. Ada amin iso na iti tao. Adamat napan karagiti agduduma na paset ti isla. Kasano no umayon tinapig sa bagyo? No kumana ka pa iti igid, ada kuma ti rubber boat. Borbor tiyara toy. Mapukpukaw ni Lira. Pati ti motorboat. Saan kayong agsardang? Aging gadi yung mayawid ti anak ko. Sika, babay. Ingka agluto iti kanan dagiti agsapsapul ka ni Lira nga anak ko. Saan ka nga aguro uray laang iti kanam dita? Kasano, kat inkulong dakmat, senyora. Saan ka na sumungbat? Padasam ti aglibas. Pasaplit ka iti kadaratan no matiliw da ka. Laglagi pam ti imbaga. Saanak nga aglibas, senyora. Inak nga rudan iti ayan dagiti aglutluto. Awan pa'y ti aglutluto, tanapan da amin nagbirok. Si kalaang ti agluto. Mariknayo ita ti marikrik na dagiti anak ko. Idi impadukot dak. Apay anak ka matider ka dita. Ingkagluto ko nak. Kaya't kunti agawid. Ayan ti dalan nga agturong ija igid ti baybay. Medyo adayo ti baybay. Ang mga numayaw awan ka. Kat ado ti atap nga alingo amang rangrang kay kan ka. Itulod nak nga rod ija igid ti baybay. Masapol nga isublida ni nanang ko. Sakbay ang makaawid ka. Anya? Kaya't yu asawan? Balod dak? Saan da ka balod? No kayat mo tagsagmak. Magna ka. Ngum ado ti dadakkel abakas. Mangtangran dagijay. No makita da ngagmay ka. Ado ti bakas dito ay? Day tatipod no, senyorita. Ipungot kan karamutan da ka. Saan da ka balod? Ngam no ipapilit mo ti magnangagmay ay addakan ka da ito. Manang, bantayam ti babae. Tainak mangalay ti bagas iti balasiyo.
Awan abasto tayo dito eh. Saan ka nga rod nga agbaybayag, ading ko? Ang mga numaabutan na katibagyo asmuad. Wan mana. Narigatan no agbagyo. Awan abasto tayo diti bantay. Nang runa kat addagang kan na at akadwata dito eh. Di uray saan amang mangan. Pakpananda nga tamot ni nanang ijay ayan na. Inakagdamag ka dagiti kalugaran tayo. Amwak na niya ti kasasaad ni nanang. Sige, ikagumaam nga amun ti kasasaad ni nanang, ading ko. Nakaumay ka, Mat, Roman. Saan ka nagparparang kadagiti ganganaat? Saan pa'y ma'am? Adda iti sidong mi ti anak ti ganggan na et. Umayak lang gumatang iti abastomi. Ha? Adda iti sidong yu, o na? Kasano ang napasamak? Idi naggingkinad. Nakita mi akong kumpet iti maysa kadag iti dadak bato. Insalakan mi, tanatamaan ti ulo iti kayo anatinag. Mayat ni ipakamuyo, nga adda iti sidong yu, tapno di dadangran ti inayo. Adda nagdamaga kitay. Kat paraluto kano iti kanan nagitagsapsapol iti anak ti ganggan na et, ma'am. Birbirukan dati tao adida mo nga adda iti sidong yu. Urayak pa'y apumiksa. Sakbay nga isublik iti ayan dagiti naganak na. Agyaman tayo ta saan ang napakarwan idinatamaan iti kayo ako nayo. Sa anak matkat ti uni anak danag, ta saan matadakkel ti sugat na. Ala, ingka nga rodan, taamangan numaabutan ka pa'y ti bagyo. Pumigsan ti daluyon. Umayan ti bagyo. Ayan nga tanilira. Ay, anak ko, ayan mo. Saan pa'y naagdong aw ni Sika? Saan pa'y anatay ti anak ni Sika kat siya? Manungal dawan. Apay gawan pa'y. Senyora, agkapi kayo pa'y. Saan kayo kumaunay ang madalaga? Awan ti dakos ang napasamak iti anak niyo. Puno na ita ako nam. Awan da ka sa napasamag iti anak ko. Saan ka di? Day tamot ti pamatik, senyora. Tano ko maadadakas ang napasamak kang pana. Nasarakan da ko matirabor na. Wan nga agpayso. Amagano da nagkamagan na. Day tamot ti pamatik, senyora.